P Tingnei Houbung, President KWWO. Hiche masang chun Mulham Sports in abol nau masapen a committee chairman ana hi Pu Amtalou Pu Lamminthang kigel, geldohna in minute 1 jana ga peu te. In ibol ikoh jouse hi Pathen toh, Pathen panna ibol diu ahin. Toh teitei ding, tisa ngai, kingailutna le chamdel a ilhatkhom nau pa musah ding kigo tin, ban ngai tah a kichem dingin Pakai minin kahin tem uve, Pathen koma taona hin nei inge. Pakai Pathen, nalungsetna nangailutna kidang in, Tanggui khopi sunga lamkai ho lungthim a nangin na natoh a, Chavang Mulham Sport Meet kum 2025 tuni a jong hi pan thei dinga kaum tah jeh uvin, kakipah uvin, nakoma kipa thu sei nang kahin thangvah uvin ahi. Tuni hi kichepna masapen hi Khongsai Mulham toh kikhen le Elmun Mulham in kichepna masapen hi ahin pat ding ahi tah jeh in, kisuhkhah nei imacha umlou hel a kichepna ahung che tah a, chuteng le hiche sports kibol hi khopi sunga dinga kingailutna le kihetthemtona apan tou peh theina dingin jong nakoma kataovin ahi. Kichep hung kipat tah ding jeh a namin thangvah puma kataonau, eingailu pen u hatchungnung Pakai Jesu minin eisan uvin. Amen. In tolpi diu ahitai. Tuni kho Mulham Sport Meet chu keima kahin hong jo tan ahi. Kaizang. Apoi, Kangsing, Mister Thanglepang, Thangminlen, Larpu, Thanminlal, Lalminlen, Tiger, Chief Guest inspection abol pen hi. Kakai, and Pauline. Lim kilah lou diu hi.